Virales fueron las imágenes donde ICE estuvo en un lavado de automóviles en el área de Los Ángeles. Eso hace una semana. Los dueños del lavado de automóviles enojados y molestos defendiendo a sus trabajadores. Hoy, sábado 21 de junio, regresan al mismo lugar a hacer lo mismo. Y esto, pues, ha provocado mucha preocupación en el dueño de este negocio, que se le miró muy diferente en esta ocasión. La primera vez, pues estaba desesperado, gritándoles cosas a los agentes de inmigración, y en esta ocasión se le miró decepcionado. Vamos a mirar el video y regresamos. Representing the Hispanic community. I knew they were coming back. I knew Get out of here! you need to know Jesus. Harassment, man. This is harassment. This ain't a joke. This ain't a joke. They deserve no respect for treating people like animals. Straight up animals. This is ridiculous. Second time around. You should get you gotta make something, man. Get out of here. Puras malas palabras.